Coba tes FPS. Ini masih standar WE high kappa 51. Kita coba tes FPS nya. Easy go. Halo, kembali lagi ke channel Isa Afrizalovic. Ini saya ingin mereview GBB buatan WE jenis high kappa. WE ini buatan produksi dari Taiwan ya, made in Taiwan. Select sudah metal, frame juga sudah metal, grip masih plastik ya, kelihatannya sih plastik bukan ABS. Ini plastik dan sudah ditambah aksesoris, flashlight, center, sama laser. Ini outer barrelnya juga kelihatan sudah metal ya, metal stainless kelihatannya. Untuk finishing sih ini bagus, rapi. Untuk cat kelihatannya mudah lecet ya buat catnya. Untuk akurasi WE high kappa ini lumayan baik. Untuk blowback ini hard kick sekali, hard kick. Bener-bener blowbacknya kuat banget. Mungkin karena ini berat kali ya. Ini berat banget handgunnya. Unit ini dibilang cukup baik lah. FPS yang dihasilkan unit ini sekitaran 300 dengan green gas armadillo dan BB ICS 0,2. Ntar kita buka dulu, coba kita lihat ke dalamnya. Ini kelihatan ya. BBH nya juga kayaknya dari Babet. Slide-nya ini dari Babet, udah jelas kayaknya dari Babet ini. Cuman berat banget slide-nya. Kalau buat sukir, buat main skirmish lumayan enak, tapi yang bikin gak enaknya beratnya itu. Capek. Kita cek lagi. Spring ini saya mau ganti ya. Mau ganti punya Guarder yang 150 spring recoilnya dan hammer springnya yang 150% juga sama. Ini keras. Kita mau coba bandingin, yang standarnya kan tadi dapat 300 fps. Kalau diganti ininya bisa berubah nggak FPS-nya, naik apa turun? Kita cek. Nah, ini chambernya juga masih kelihatan ya, dari Babet. Rentan pecah, bahan ini rentan pecah dengan hentakan yang kuat. Slide ini saya rasa cukup lah, karena tebal slide-nya, udah tebal, metal, tapi metalnya metal Babet yang rentan pecah. Beda dengan CNC yang ringan tapi kuat. Ntar kita coba ganti dulu springnya. Kita ganti spring recoilnya dulu, kita coba ganti ya. Kita lihat hasilnya bisa berubah nggak FPS-nya. Ini spring yang standar dari bawaan pabrikan WE. Ini spring recoil spring dari Guarder 150%. Kita coba ganti. Kita coba ya, ini udah masih ada gasnya, jadi nggak usah saya isi dulu. Masih ada BB nya.
BB ICS 0,2. Kita coba tes FPS nya. Coba. Wow, kelihatan ya, sekitar 321 fps. Ternyata unitnya mengalami trouble. Di loading muzzle-nya ada yang pecah sedikit. Ini saya coba repair. Masih kuat enggak? Kita cek. Dibenerin masih bisa tahan nggak loading muzzle-nya. Soalnya saya dapat dari teman, kondisinya sudah memang seperti ini, kadang bagus kadang tidak, kadang bagus kadang tidak. Ternyata ada trouble di loading muzzle-nya. Loading muzzle-nya ada yang pecah. Ini sekarang saya coba benerin. Kondisinya sudah saya bongkar. Saya bongkar dulu unitnya. Ntar kita tunggu sebentar. Ini loading muzzle-nya kurang jelas ya. Wah, lu pakai kameranya kurang bagus. Jadi saya pun rekam nge-recordnya sendiri, jadi nggak ada yang bisa bantu. Jadi nggak fokus gambarnya kurang fokus. Ini mudah-mudahan sudah saya benerin. Ini sudah bisa benar. Soalnya kalau nembak BB-nya suka nggak bisa masuk ke dalam chamber. Ternyata loading muzzle-nya yang untuk mendorong BB masuk ke chamber ada yang retak, tapi belum sampai patah. Kalau patah sih ya udah nggak bisa, harus diganti nih loading muzzle-nya ini. Ternyata hanya retak dan saya coba benerin. Mudah-mudahan bisa digunakan kembali. Ya ini supaya budget murah, tidak ganti loading muzzle, tapi sebaiknya sih lebih baik ini diganti loading muzzle-nya supaya performanya lebih baik lagi. Kalau menurut saya loading muzzle ini yang kualitas baik banyak ya. Guarder baik, UAC baik, Airsoft Surgeon juga baik. Banyak sih yang baik. Tergantung budget kita aja. Mau beli yang seperti apa, mau yang produk mana, tapi dia cocok kok semuanya. Mudah-mudahan ini tidak bermasalah. Coba kita cek, pasang dulu. Posisi slide-nya nyangkut. Ini harus saya benerin dulu. Awalnya ini video mau saya nge-review, ujung-ujungnya bukan nge-review, malah benerin ini. Lucu juga, video nge-review jadi benar kan. TM ini sorry ini bukan TM tapi WE High Kappa 5.1. Ternyata loading muzzle-nya sudah patah. Ini mesti diganti loading muzzle-nya, dan saya harus ganti loading muzzle ini karena saya masih ada punya WE High Kappa juga. Loading muzzle juga masih bagus dan WE nya juga masih bagus. Coba saya pindahin dulu ke sini
supaya unit ini bisa dipakai sukir lagi sama teman saya yang punya. Kasian juga dia, udah beli baru tapi ternyata datangnya di bracket berapa kali main sudah mengalami loading muzzle yang rusak. Saya coba ganti dulu loading muzzle. Ini saya ambil punya Haikapa Baby ibunya saya. Ini slide Haikapa Baby dan unitnya masih ada, masih berfungsi normal. Tapi ini saya coba pindahin dulu ke sini loading muzzle-nya. Takutnya yang punya nangis, takutnya saya yang dibilangin rusakin punya dia. Yang punyanya sobat saya juga, kawan dekat. Jadi saya pinjam unitnya dia untuk saya review. Ternyata begitu saya pinjam unitnya untuk direview, barangnya unitnya nggak normal, ada yang rusak. Jadi mesti saya yang ganti. Oke, sekarang unitnya sudah mantap. Nih. Sip. Sudah habis. Jadi sekian dan terima kasih.